Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata imana tersurat di buku Pesalmen bid 20 ayat sada rodi ayat 10 sada. Laus trupukodo nagabi epistel tu mingguta ima di minggu papitu hodong Trinitatis tanggal 27 Juli 2020. Hujahama dihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Tangiang mangido panatapon di hagugutan. Tangiang sian si David. Say paeleng mapinggolmu ali Jehovah alu siyaw ay nadangol jalan napugus duaw. Say ramoti marohakku ay hasiad duaw. Say urupi ma naposom. Namarhaposa tuho ali de batakku. Asi maroham diau ali Tuhan, ay say tuho duau jou-jou manipatari. Say palasma rohani naposomon, ay hodo ali Tuhan dihalungut rohaku. Hayang goho ali Tuhan, pardinggan basa, jala marpamuati roham, jala gudang situtudo asini roham, disudi akan nama juho. Say tangi ma ali Jehovah tangi akon, jala para ate-atehon suara niyang gukon. Diari hagugutaki hodo hujau, ay say alusammu duaw. Dangadok tudus soko di tonga-tongan yak kadebata ali Tuhan, jala dangadong tudus sonaka pabahenami. Rodo sugut sudi parbigu, aka natinongosmi marsoba tujulum ali Tuhan, jala pasangapon goarmu. Ay tibuldoho jala mabahen aka halongangan, sasada hodo debata. Say ajarhom matwau ali Jehovah dalammu, asa marpangalahu au di bagasan hasitongami. Say pasada ma rohaku makabiari goarmu. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porseaon, tergugut manang tersesak, mungkin ala ni sidabu-dabuan ekonomi, ala ni sahid, ala ni masalah keluarga, dohot ala ni keadaan na asingi, mardangol, manang sengsara, marpugus, miskin, jala terpuruk, aka keadaan na mungkin adupat adupe, saliling mangulu dope hita di hasianganon. Ati bohado akamang dohot tamu akay nanami, adok siyan hita naung mamulu sakay. Iyasoi adong na sedang mangadupi inway. Jala ikot tagamot tadui masa tua kaari na mangihut. Dohonom ma, dangadong jolma na lias siyan akay. Adok siyak kitaon nasuhea tergugut, dangadong yate. Sangadoni ingot na beruon tiki met iba di huta, tergugut na tuwe-tuwe, alanga habis sira di jabu. Hape maronan 2 hari nari dope, ima di hari Sabtu. Alana dak tiap hari maronan sa tiki songon nuai, jalamolo adokpe dilapo, di gadis sira, tong dodang adok kepeng, bahenon na manuhor. Dungilaho ma na tuwe-tuwe marsali sira, tuho berjabu. Ima jorupani gobaran na sangat sederhana taringot tu na terguguton. Boha, hiado ta'alami si songoni. Tergugut ibana, aladang adong patupaon na, laho manggarar uang sikola ni geleng na. Tergugut ibana, dangadok patupaon na laho manuhur baju natal ni geleng na. Tergugut ibana,
Aladang adong patupaun na laho mabayar biaya merubat. Tergugut ibana, aladang diboto ibana be, songo dia bahenona menyelesaikan masalah di tonga-tonga ni keluargana, dohot akka na asing dope. Adok siak kita tahe nasuhia marpugus, sudidu hita hia mengadupi i. Holani tutu kader niha pugusotai marasing-asing duate. Idu asa adong namarguar siraja na pugus dang adok siraja na mora ante. Jaladang jolma di Portibion maksudna dang adong jolma di Portibion hola sorang mamitor mamora kecuali si mamora ante. Hampir sudidu rahita hea mengalami namardangolon sengsara. Suaksongonido nang na terpuruk, apalagi di masa ni kopiti dia ke arina salpu. Torop sia tonga-tonga ni hitaon na mengalami i. Pola rupani sape adong na gulung tikar. Macai haci matahe moloni ingo dui sudi. Hamu kadongan kiada ni donuaing na sinuarahon ni parpesal menon ima si Daud si David. Tergugut ibana di bagasan ngoluna. Dan apalapit tertulum di dog ahama bahin ibana tergugut manang mardangol manang marpugus. Alai ima keadaan ni ibana nuaing. Na menarik renukonota siya turpuko na kamang dohot tamuina nami. Nang pesongoni keadaan ni ibana dang larut ibana di keadaan ni. Dan gabi mamitor madili ibana rupani manang gabi manikot dilului panikota dilului daw. Diboto ibana do pabuan na subui holan guguna do pikiran na palua hon ibana sian kiadani. Idua sa mga lualu ibana tu debatana. Ala dihapor siai ibana ay tuk do debata palua hon ibana sian haguguton nai. Jala porsia do ibana tung naso paluason ni debata ibana mate di haguguton nai. Anggo hitaon dan najuk do say larut di persoalatai manang natudia ibana say di pabuah-buah masalah naon. Lau ibana tu lapo penuh dengan persoalan. Lau ibana tu gereja tok songoni mulak sian gereja tok songoni Roma dongan na manukun na mahua holai ninna. Daku boto biol lai ngasuntuk ilala say ima di dokter dongan nai. Alani i gabi di dodoni persoalan nai mai bana. Aidang dilului jalan keluar. Jadi lau ibana rupani pajupang dohok dongan na hirana hola badan na dodisi. Anggo rohana pikiran na todina dang binoto mangatu dia. Kosong pandangan ni ibanai. Hamuak kadongan saha porsiaon. Huhilala taingok dope. Nahiani dok taringok tu bagudung di jabuat he. Molo naing dilotak perjabui bagudungi. Boha say sapuni perjabui do tehe di bereng. Daung kan. Ahado di bereng. Dilului do lubang-lubang asabui bana haruar. Sian masalah naik. Datuk sapuni inatai sa di panok noti. Jadi dalam hal i akamang dohot tamu inang ikom berguru do hita tu bagudung. Parrao kita mah. Misalnya terdesak mah bagudungi tabui sapu, tabui tatuk-hatuk lau mangatuk. Olo do sipata dua ngak kita tabereng butirang disibe. Ngatu dia lau. Bah ilului do lubang-lubang. Tuk same mek na perupani. Isuruk kodo ulu nasiani. Hitar do nagabi luangan. Hitar do nagabi sial. Sial lei nita marupani. Anggo jolma na juk do say lam didodoni persoalan nai ibana. Diripu molongasongoni gabi bui selesai persoalan. Hama kadongan anggo si Daud dilului do dalan asa malua ibana sian haguguton nai. Jalan satu-satuna ima marhite na mangalua-luhoni tu debatana. Dipangidu ibana tu jahuba
asa diurupi ibana di haguguton nai. Jala porsia do ibana na urupan jala paluon ni Jehovah do ibana siane. Omma di do ibana sai urupi mana posong na marhaposa tuho ali de bataku. Ido ibana di bagasa trupuk tai. Kata kunci na taida siani akamang doho tamuinang ima beriman marhaporsiaon. Dang naman do rupani holan beriman selesai masudi persoalan tak songoni maksudna. Alai halak na marhaporsiaon ima halak na tugu pakirimonna jala nabui mamereng nauli dibalik ni akana mauli melihat hal-hal yang baik dibalik daripada persoalan-persoalan yang dia hadapi. Orang beriman bukan berarti tidak lagi mengalami kesesakan, tidak lagi mengalami masalah. Tidak demikian. Mungkin kita akan mengalaminya. Namun demikian percayalah kepada Tuhan dan percayakanlah hidupmu kepadanya. Di poda tulu ayat 5 didok marhapo satu Jehovah mahosian nasaroham jala unang marpangu cadeako tu pikiranmu sendiri. Hama kadongan adong mamuse nama bahel lampos rohani si Daud pabuan na ikon paluau ni debatai banasian haguguton nai. Dia mai ai hasian ni debatado ibana didok. Ai hasian na duau. Ido didok di ayat 2. Orang yang kau kasihi. Bohama rohani hasian tu hasian na ate. Isarani hita rupani bohama rohata tu hasiata. Dan mungkin pasobota hasiata gabi susah kan. Natumigo do hita susah manang berkorban demi hasiatai ido kan. Unang dua tong saya didok hasian hasia kunin na hapai di pabahenan sotarida na hasian. Anggo debata ala hasian na do hita sudi ala hasian na do si Daud si David totu patu paun na do na duminggan tu ibana nang tu hita songotada na hasian na hitau. Hamua kadongan totu hiadu tabigi padohanon. Malu bertanya sesak di jalan. Molo maila manukud dalan olo maibana targugut manang tersesat. Maksudna unang maila hitat tong manukun molo sota boto. Unak pajago-jago ho nate. Beta ma huboto dudala tu sininna hapirang di boto mananga gabili lumatto. Alani macai rikok do menemukan jalan. Menemukan jalan berarti hidup. Sebaliknya tidak menemukan jalan berarti mati. Dus songonak kapendaki gunungi olo duga be mago jala mate molorang di boto be dalan. Sianom mahita sadar betapa pentingnya menemukan jalan. Didok perpesal menon di ayat 10 sadai sai ajarhum matwa wali jahuba dalammu asamar pangalahu au di bagasan hasitongamu. Tunjukkanlah kepadaku jalanmu ya Tuhan supaya aku hidup menurut kebenaranmu. Ima dido ibana. Sadar do parpesal menon debatado si patudu dalan si dalananna. Jala debatado dalani. Alani manang isen amar dalan di bagasan dalan ni Jehovah sayna mangulu mai jala sayna taruli mai diaka pasu-pasu. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbue na denggan parbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.